Космонавтика кунне Чӑваш Енре пысӑк сулӑмпа уявларӗҫ. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ виҫҫӗмӗш космонавтӑн Андриян Николаевӑн тӑван ялӗнче Шуршӑлта ҫак куна уйрӑмах кӗтеҫҫӗ. Космонавтика музейӗн мемориал комплексӗн лапамӗнче кадетсем флешбомб ташларӗҫ. Радиоҫыхӑну мелӗпе ытти ҫӗршыври тусӗсемпе ҫак уява саламларӗҫ. Тӗнче уҫлӑхне тӗпчес ӗҫре Чӑваш Енӗн тӳпи пысӑк. Кунтан виҫӗ паттӑр космонавт Андриян Николаев, Николай Бударин тата Муса Манаров тухнӑ. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче чӑваш кӑйкӑрӗсен ҫулӗпе утакансем Шуршӑлта пухӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Андриян Николаев летчик-космонавтӑн вилтӑприйӗ патне чечек хучӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 2000 ҫурӑ яхӑн ҫамрӑк планетӑсен тытӑмӗпе паллашма, хӗвел патне вӗҫсе хӑпарма ӗмӗтленет. Вӗсем 72 отряда пӗрлешсе кунран-кун илӗртӳллӗ тӗнче уҫлӑхне шӗкӗлчеҫҫӗ. Ҫамрӑк космонавтсене аслисем яланах пулӑшма хатӗр. Пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче космонавтсен отрячӗсене йӗркелесе яни ӗнтӗ 10 ҫул ҫитет. А йӗркелесе яраканӗсенчен пирӗн районта пулнӑ Ракова Роза Николаевна. Малтанах ӗнтӗ вӑл пире пулӑшса пыратчӗ. Отрядсене ӗҫлемешкӗн хавхалантарса пирӗн шкулта виҫӗ звезда чи пысӑк ступень илнӗ ачасем пур. Килес ҫул эпир 10 ҫул ирттересшӗн хамӑр шкулта. Ҫавӑнпа та Роза Николаевнӑна хамӑр пата чӗнесшӗн хӑнана. Вот ӑнӑҫу пултӑр ӗнтӗ пирӗн районти космонавт отрячӗсен малалла та ӗҫлесе пыма, республикӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тума. Роза Ракова пуҫарнӑ юхӑма вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма Андриян Николаев хӑй пилленнӗ. Алли ҫӑмӑл пулнӑ курӑнать. Паянхи кун та ырӑ ҫак йӑлана Чӑваш Енре тирпейлӗн тытса пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Туполев ячӗллӗ Хусанти техника университечӗн филиалӗ Чӑваш Енре уҫӑлмалла. Ун чухне ҫамрӑксен ҫунатлӑ ӗмӗчӗсем туллинех пурнӑҫланӗҫ. Каждый может стать пилотом, чтобы управлять самолетом. Я согласен прямо завтра превратиться в космонавта. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк, Республика.